Hola chicos, ¿cómo están? ¿Cómo están ustedes? Yo bien. El video de hoy voy a comer un ramen que me trajo mi mamá. Y una cosa que se me olvida decir. Que los otros ramens de chinos, algunos chinos los compraron y fueron presos porque esos ramens no se podían vender por la calidad. ¿Así? Pero estos sí se pueden vender. Así que hagamos el unboxing. Mira, ahí está el ramen. Chicos, aquí está el ramen todo empacado. Bien empacado. Así que... Chicos, esto huele muy rico. Huelan. A ver, que ustedes no pueden oler nada porque están en un video mío. Pues lo pueden oler en mi casa. Aunque no saben dónde está mi casa. Bueno. Primera regla. Primera regla es montar el agua en el hervidor. Chicos, lo que tenemos que hacer es cuando pongamos el ramen, o sea, el agua en el ramen, hay que poner los condimentos. Estos son los condimentos. Parece que es un ramen picante. Hasta trae una cucharita. Hacen así y... Listo. Mira, el tenedor funciona. Este plástico que sirve mucho. Este plástico lo hacen los fabricantes muy buenos. Ya cuando tengamos los ingredientes ahí, ya hay que poner el agua y hay que poner el tenedor así. Aunque el tenedor es muy flaquito y no puede sostenerlo. Aunque hay una regla que puede tapar el ramen. Así echando la bolsa hacia adentro. Chicos, ya va a estar el agua. Bueno chicos, ya volví y hay que probar los condimentos para ver si están picantes. O para ver que no me queme la boca por tanto picante. Bueno chicos, este condimento sí pica, así que no me lo voy a comer. Bueno, literal chicos, este no pica, así que se lo echamos. Se lo echamos por acá. Chicos, esto echa tanto polvo. Y hasta huele desde aquí donde estoy. Bueno chicos, vamos a echar los vegetales aquí. Ya les eché. Listo. Ahora falta el agua. ¿No hay palitos? No. Palillos de sushi. Hay un palito aquí.
Nah, ese palito no sirve. Y en este paquete solo hay un tenedor. Lo siento ahí. Una gotita de picante no pica. Bueno, chicos, creo que ya se cocinó mi ramen. Ahora falta echar la salsa picante. Sí. Vamos a partir la uña acompañando a la niña en la ducha. Y dije, coño, la madre, no tengo ni una semana con la uña así. No, pero mi uña, mi uña. Yo voy para... Ahora hay que revolver. Bueno, chicos, creo que con el picante no fue suficiente aquí, así que le vamos a agregar más. Pero esperen, voy a cortarle un poquito el empaque. Listo, chicos, ya le agregué las gotitas de picante, así que lo vamos a revolver. Listo, chicos, ya lo revolví. No es tan picante como digamos esa salsa. No. Voy a poner la cucharita en su lugar. Bueno, a llevarme el ramen. Listo, chicos, ya me llevé mi ramen aquí. Aquí está. Y ahora a comer. Listo. Y ahora en esta maquinita tengo que Mira, pagar lo que agarré y listo. todavía estoy Pero comiendo esto es mi una locura porque ramencito. nadie me está viendo. O Y sea, yo ahora, pago aquí, y es pero que ni sabe vienes muy acá. rico. Yo podría agarrarla y ya nadie me va a dar. O sea, confía en mí. Saquen los mones y listo. No, pero bueno. No manches, le doy un 9 de 10 solo porque estaba muy caliente. Ah, llegó alguien. Estoy en Corea a la 1 de la mañana. Y encontré un ramen nocturno. En México no hay lugares así Está muy abiertos rico, a esta chicos. hora. Es un lugar No para me comer lo ramen, imaginé que pero mi mamá me consiguiera algo está tan rico, por Dios. No hay nadie. Solo estamos Camila y yo. Cosas importantes. Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. Espero que se suscriban. Chao, amigos.